Абри амш хлымӡаах анаҳзыҟала ҳара, ҳаԥсны рыԥхьеит ҳаҷкәынцәа, ҳаҷкәынцәа хацәнымырха, бџьарк ркӡамкәа гәышԥыла аӷа хәымга иҿагылеит. Аиааира иазықәԥон аҵыхәтәанынӡа, ақәыԥшцәа рацәаҩӡаны иҳацәҭахеит. Ҳаҷкәынцәа рџьабаа аԥха зҭазымтәо аҿар хазына еиҵагылоуп. Убарҭ рџьабаа дмырӡо, Аԥсны дырԥшӡо, еихаҳаны ԥхьаҟа ирго Анцәа иҟаиҵап. Аибашьцәа, ветеранцәа, ҳаҷкәынцәа ирывагылаз, хашҭра шәықәымкәа шәыхьӡ адунеи иацзааит, агәабзиарагьы шәымазааит, ишәыгымзааит амал, амазара, зегь рыла шәгәы ишаҭаху шәыҟазааит. Аҿар изызҳауа ҳаҷкәынцәа рџьабаа ԥхасҭашәымтәын, рыхьӡ ԥхьаҟа ижәгала, ирыцҳауп, иқәыԥшқәан, 18 ихыҵаанӡа сара сыҷкәын аибашьра дцеит, инапхыц аларԥсны иԥсадгьыл зикыз Аԥсны иԥхьеит, Аԥсны сеиқәырха ҳәа иԥхьазшәа инырит азоуп. Убас еиԥш зегьы ацәаныррақәа шәоуа шәыԥсадгьыл аиқәырхаразы. Убри ҟамлаат уаҳа, ҳажәҩан цқьазаат еснагь. Нанҳәа 17, 1992 шықәса ҳҭоурых аҟны иаанхоит даҽа лахьеиқәҵаратә мшны. Аха даҽакала уазнеиуазар, ари амш шьагәыҭс иҟоуп ҿыц ҳҭоурых аҟны аргылара, Аԥсны ашьақәгылара, амҩаԥгара аусқәа рҟны. Избанзар, абарҭ аҿар усҟантәи аамҭа азыҳәан арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи иаҳзааргаз аиааироуп иахьа иаҳныԥшыз. Азхаҵарагьы аҳәынҭқарра ииуеит. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәагьы ҳрылацәажәаратәы иҟазҵаз дара роуп. Хашҭра рықәымзаат, ҳара иаҳуалу дара рус анагӡароуп. Абраҟа изгәасҭар сҭахуп, убасҟантәи аамҭазы амшқәа рзыҳәаны ауадаҩрақәа иҟаз, ухы кыдуҵо узымдыруаз, иҟаҳҵари ҳәа алацәажәарақәа зегьы анымҩаԥыргоз ажәлар раԥхьа игылаз Арӡынба Владислав иҩызцәеи иареи еиҿыркааз аусоуп иахьа шьагәыҭс иҳамоу. Рыԥсы сакәыхшоуп аҷкәынцәа, агәымшәақәа, аӷьеҩқәа, убарҭ рымчалеи изааӡаз ранацәа рымчала, абар 34 шықәса ҵуеит, ҳажәҩан каххаа, ҳамш каххаа, аԥсҭазаараҿы аӡәымзак аӡә даҳԥырхагамхо иаҳҭаху ҟаҵо, ҳбызшәала ҳцәажәо адәы ҳақәижьҭеи. Мышкы ааиҟәашьшьыр еилгоит акәымзар, егьырахь ҳажәҩан цқьоуп. Ҳазшаз имчала уажәы нахысгьы аԥсҭазаара абра абзиаҵәҟьа ыҟоуп ҳәа ҳара ҳамацара ҳхәы изаҳҳәо акәымкәа, адунеи зегьы иаҳзырҳәо Анцәа ҳҟаиҵаат.